안녕. Today we will learn how to say good smell and bad smell in 코리안. and Filipino. 좋은 냄새. 좋은새. 어? 좋은새? 좋은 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 냄새. 냄새. 좋은 냄새. Yeah. 냄새 is smell. Smell. Yeah. 좋은. 좋은 is a good. Oh. 좋은 냄새. We say mabango. 마방오. Yes. 마방오. Ang bango 방오. nito. 니또. Ang bango nito. 앙방오. Ang bango niyan. 앙방오냔. Mabango ba yan? 마방오 바얀. Yes. 마방오. Yeah. 냄새 좋아? 냄새 is a smell. 냄새? 냄새. 냄새. 좋아? Jowa. 냄새 좋아. 좋아? Jowa? 오케이. How about bad smell? bad smell. 나쁜 냄새. Napun. 나쁜. Napun 냄새. 나쁜 냄새. In Filipino, mabaho. 마바호. Mabaho. 마바호. Yes. 마바호. good smell. Mabango. 마방오. Ngo. 오. Oh my god. 마바호. Mabango.